¿Sabías que hay un concepto llamado el tercer espacio que se ha ido perdiendo lentamente y no solo jode a los negocios, sino que también hace que las personas se sientan solas? Una de las cosas más inesperadamente caras para los bares, para los restaurantes, no es el costo de la comida, no es el costo de la bebida, sino el costo de las reparaciones y más que nada, sobre todo dependiendo de dónde vivas, la burocracia detrás de tener que terminar estas reparaciones. Por último, ¿cómo es que un boricua que creció en el Lower East Side de Manhattan se obsesionó con el maíz ancestral de México y termina poniendo un molino en Brooklyn? Hoy, en La Fogata, vamos a repasar estos y unos cuantos otros temas. Tengo de invitado hoy a Matt Díaz de For All Things Good, Bar Bilba. Matt, bienvenido. Gracias. Curiosamente, ahorita tenemos una gotera acá en el comedor de atrás. Una de las últimas veces que te vi, estábamos cenando en tu excelente restaurante italiano que también acaba de tener... Sí, un poco más que una gotera, pero sí. Y algo que me había encantado esa noche que estábamos platicando contigo, creo que contaste la anécdota, yo la mencioné en uno de los podcasts anteriores, donde llegó el departamento de edificios a joderte y tú te pusiste a leer, creo que el libro de códigos, ¿no? Sí, yo leí toda esa pinche página de web para ver exactamente lo que puedo hacer. Tienes que pedir permisos para hacer todo en Nueva York. Y eso realmente cuando estás iniciando su restaurante cuesta muchísimo. El DOB es el Department of Buildings. Es muy opaco en cuanto qué puedes hacer y qué no puedes hacer. O sea, en teoría, si tú vas a pintar la pared, si vas a poner papel tapiz, si vas a arreglar un tomacorriente, no necesitarías un permiso, ¿sabes? Sí, exactamente. Pero creo que se dicen normal repairs, algo así está escrito. Y entre eso, como cada cosa que se rompe, la puedes arreglar. Si quieres como cambiar de dónde viene el agua, de dónde va el agua, ahí creo que tienes 2 metros. Puedes mover como un sink 2 metros de un lado a otro antes de pedir permiso. Y una cosa es que aquí cuando pides permisos para hacer algo, no nomás es de vas y preguntas. No. A veces incluso tienes que tener un arquitecto que haga los planos. Los planos, lo que, exacto. Claro. Tiene que ser un arquitecto que esté registrado dentro de... A veces es no solo dentro del estado, o sea, no creo que hasta la ciudad de Nueva York. Latinoamérica muchas veces es de me traigo al doncito que me ayude, ¿sabes? A mover la estufa de aquí a aquí y nadie te va a decir nada. Acá, incluso si mueves algo abajo del extractor, en teoría pierdes la legalidad de la cocina. Te multan. Ni siquiera solamente tienes que como pedir los permisos, pagar un arquitecto. Después es parar 6 meses, mientras que estos papeles están perdidos a la ciudad. Como 3 meses, 6 meses. Yo creo que el 80% de lo que yo hago aquí es arreglar cosas. Es ¿sabes? Cierto. Arreglar sí. goteras. En el caso de nosotros, fácil entran unas 300, 400 personas al baño, ¿sabes? En un día. Y entonces esas puertas se están abriendo, se están cerrando. Y todo se desgasta rapidísimo. Pensando en eso, yo he arreglado como puertas del baño de otros restaurantes. Cuando los veo que están jodidos, como, claro. Yo puedo arreglar eso. Mientras que estoy nada más visitando, yendo al baño como, cabrón, tiene que arreglar eso. ¿Sabes? Claro, ahora ya, yo lo entiendo por completo porque creo que es como traumático, sí. ¿Sabes? Donde uno llega, te da como penita y dices, este pobre se le está cayendo la puerta. A mí me pasa mucho con la presión del agua. Cuando yo voy a un restaurante y veo que la presión del agua del fregador está muy alta, sí es fácil de ajustar. Le digo, y la tienen accesible abajo, ¿sabes? Le digo, mira, esto, hasta cuando incluso hay una gotera, ¿no? Que está roto un empaque y veo que se les está. Les digo, por cierto, si le quieres, para que le digas al encargado, al dueño, que tu presión está muy alta y estás desperdiciando demasiada agua o tienes una gotera acá. Pero creo que sí son como cosas ya traumáticas de uno. Total. Donde a lo mejor esperarías que si te pasa a ti, alguien viene y te lo arregla a ti también o te dice algo, ¿no? Ojalá. Obviamente no tienes que entrar mucho en detalles, pero en Bar Bilba hubo un incendio, creo que en el restaurante de al lado. Sí, el incendio fue al lado de nosotros. Y de hecho no tenemos ningún daño del incendio, nada más que los bomberos entraran a nuestro restaurante y abrieron todas las paredes para ver si hubo humo o algo así. Pero el problema es que como todo en Nueva York, es trámites. Eso, es un proceso burocrático donde ellos no te van a decir hasta cuándo puedes. Nosotros solamente tenemos que poner drywall y cerrar la pared, pintar y listo. Pero estamos esperando
hasta que como terminan sus investigaciones del restaurante al lado, incluyendo ya ni siquiera solo la ciudad, o no solo los bomberos, pero los seguros. Y ellos no quieren pagar nadie nada, pues tardan mucho. Los seguros siempre son los que te van a intentar joder para pagarte menos. Total. Y van a querer hacer como tú dices, una investigación bastante profunda para ver realmente qué tan poco te pueden dar. No, Y es increíble las preguntas que hacen, como tienes tu pared como tirado en el piso y entran, ok, eso es tu pared, como, sí, es mi pared, güey, está dentro del restaurante. ¿Tienes como seguro de paredes? Sí tengo. Ok, pero pintaste esa pared, ¿cierto? Güey, ¿qué tiene que ver eso? claro que tiene que ver eso. O sea, hace poco leí que ahora los seguros para las personas que no, o bueno, para los negocios que no venden comida están altísimos. Y Sí. se los subieron muchísimo más que a negocios como los nuestros, ¿no? Donde sí vendemos comida. No, total. Yo no he visto exactamente cómo es, pero yo siempre tengo que mostrar que estamos vendiendo un porcentaje de comida alta, como más que 50%. Para que no O te te quieran. cobran más, ya. O sea, tú dices, yo pagué mi seguro, ya estoy bien. Y no, te vienen a preguntar, bueno, ¿qué porcentaje de comida vienes? ¿Qué porcentaje de licor? Entonces, si estás vendiendo más licor, no eres un restaurante, No, eres total. una barra. O también tenemos seguro del Workers' Compensation. Ujú. Dice, oye, ¿cuántas mujeres tienes? ¿Cuántas horas trabajan las mujeres? Porque, claro, creo que te cobran más Güey, si tienes total. más mujeres Sí. que si tienes Ya. hombres, que Total. también es ayúdennos feminismo, Ya. ¿sabes? O sea, ¿cómo le hacemos? Quizá, no sé, el costo del healthcare para Son sus la cálculos, mujer. quién Sí. sabe. Ya. Quería pasar a que, Matt, como decía, tú eres el padrino de tu calle. Y en tu misma calle tienes pues el excelente For All Things Good. Para quienes no hayan estado por allá en Bed-Stuy, For All Things Good es excelente comida mexicana donde también tienen un enfoque bien interesante en nixtamalizar todo. Exacto. Nixtamalizan todos los días y no solo eso, es también como usando este maíz ancestral. Ujú. Enfrente también está pues Bar Bilba, justo el que estamos discutiendo. RIP, pero Claro, sí. que está, que es un concepto italiano, totalmente diferente al mexicano. Luego Disco Bottles, Ujú. que es una tienda de vinos también donde importa. Sé que muchos como vinos mexicanos, pero probablemente también tienes de todo, Sí. ¿no? También tenías el cuarto restaurante. Era como el de los chicken sandwiches. Sí, era pollo frito, papas fritas y champán. Buenísimo. Sí, champán, sí. ¿Cómo se te ocurrió esa combinación de la...? Bueno, antes de todo, yo estudié enología y trabajé muchos años como en el mundo de vino. Importando, distribuyendo. Es una pareja de vino clásico, como champán y papas fritas, o champán y pollo frito. Y es uno que me gustaba mucho y quise como intentar hacerlo de una manera que puede disfrutar más gente. Cuando yo disfrutaba esa combinación, siempre era como champán caro y pollo frito barato, ¿no? Que son dos cosas que yo creo que muchas personas no van a asociar normalmente, Sí. ¿no? Pero es como tiene su balancia. ¿Mm? Pero cuando lo veo en restaurantes, nada más hacen pollo frito caro y champagne todavía más caro. Mm. O sea, yo quise hacerlo al revés, como cobrar menos para el champán y tener Y- como una calidad de pollo frito normal, o sea, Accesible. accesible. ¿Tú planeaste tener todos tus negocios en la misma calle o fue algo que No. nomás como que se fue dando? Cuando yo estaba construyendo For All Things Good, al frente había un restaurante que se llamaba Nice Pizza. Se ve como Nice Pizza, pero son franceses. Ok. Y es Nice. Nice. Ujú. Y siempre con el Carlos fuimos a tomar allá, después de trabajo, entre turnos o todo eso. Carlos es el socio. Es mi socio. Ajá, de For All Things Sí, Good. sí. Un día otro, como dijeron que ya no queremos ese restaurante y de hecho que tenían como vendido el restaurante ya, pero la gente que iban a comprar ya estaban como haciendo trucos o no sé qué. Ujú. Estaban como cambiando las reglas del... Pues me dijeron, güey, si tú puedes tomar el espacio como hoy, te lo paso por como la mitad. Wow. Yo no pensaba en hacerlo, pero fue una oportunidad increíble y yo pensé, ok, eso es un buen momento para entrar otra vez y trabajar con vino. Pues yo quise abrir un bar de vino más que nada. Ujú. Pero como era una pizzería antes, tenía su horno como de 2 metros, enorme. Un Claro, horno enorme de sí. 40 años que ni siquiera sé cómo quitas del restaurante. Si vamos a hacer vino y tenemos un horno, tenemos que hacer vino italiano. Y aparte yo siempre trabajaba mucho con los vinos italianos. Pues ahí se nació Birra
Después se cerró otro restaurante y llegaron a mí diciendo, oye, si pagas las deudas que tenemos al dueño del edificio, te doy todo lo que está en el restaurante. Pues ya hecho. Entonces, ¿tú crees que fue más como gente que dentro de la calle ya decían, mira, aquí ya hay otro, Sí, estos chicos ya tienen este negocio, quizá les Ya. interesaría tener Total. Y la tienda de vino fue igual. Volviendo un poco al hecho de que todos tus negocios son diferentes, está ese dicho de que haz lo que conoces o haz lo que entiendes, ¿no? Yo como mexicano llego y pongo el negocio mexicano porque creo que es donde me voy a entender, ¿no? Pero bromeo mucho con un amigo que le digo, yo creo que si realmente quisiéramos sacar dineros, pues nos haríamos una barra irlandesa porque esas parecen ser como los negocios foolproof. Acá dirías Dive bar o bar irlandesa. dive bar o barra irlandesa porque se llenan el lunes, martes, miércoles cuando hay un juego de los Mets o hay, sabes, como que la gente va a ver entonces son muy consistentes, pero tú pues precisamente sacaste 4 conceptos diferentes. Y difíciles. Y difíciles porque tú eres de, creo que ascendencia boricua, si no me equivoco, exacto, claro. Para que pongas un restaurante no tiene que ser algo que solamente, o sea, tú eres la prueba de eso. Tú te fuiste por 4 conceptos diferentes y se me hace muy inteligente. Yo creo que eres el boricua que más sabe de la nixtamalización, por ejemplo, por lo menos comparado con cualquier mexicano promedio. Cuando nosotros estábamos empezando también a hacer la nixtamalización acá, Bad vino a echarnos la mano. Muchas gracias. ¿Cómo fue que tú llegaste a eso? Bueno, es una historia medio largo, pero te cuento. Como dije antes, yo trabajé mucho con vino. Estudié enología y de hecho yo estudié enología en Argentina y ahí es donde yo conocí a Carlos, mi socio. Ah, se conocieron en Argentina, fíjate. Sí, él estaba estudiando arquitectura y yo enología. Y después de eso, tras muchos años, yo iba mucho a México, él mucho a Nueva York. Y hemos pensado, de hecho, en abrir un bar en México. Íbamos a abrir un bar de mezcal. Y hemos pensado en poner el nombre Para Todo Mal. Yo en Nueva York pensé, ok, con ventas de vino, yo sí estaba ganando bien. Fue la última vez que gané dinero. Pero tristemente, claro. Ajá. Y yo dije, Carlos, vea, abrimos algo en México, yo te mando dinero y como empezamos ahí. Pues empecé en Nueva York a hacer como pruebas de la comida que quise meter en la barra. Intenté hasta encontrar tortillas y masa y nixtamal y me daba cuenta que no lo encuentras aquí en Nueva York. En este momento, o sea, solamente en Cosme, Claro. Claro, un par de lugares muy... O encontrabas, yo creo que tortillas de paquete, la típica, ¿sabes? Tortilla. Sí, pero hasta esos son hechos de maseca. Hay tortillerías en Nueva York que hacen tortillas, nada más mezclando agua y maseca, claro. No era con realmente el maíz nixtamalizado, sino pues, era... De eso lo que me llamó más atención es como pensando en el cuántos billones de dólares gastan cada año en comida mexicana en Nueva York y ni un peso llega a esa gente que crece en maíz. Me fascinaba de la cultura de esa gente que crece en una planta o maíz por tantas generaciones que se cambia totalmente. Pues me parecía como muy triste pensar que por una generación que no apoyaba a esa gente, que podemos perder todo. Pues yo dije a Carlos, mejor no abremos nada en México. Abremos algo aquí en Nueva York que realmente enfoca en el maíz. Atla, pues claro, comida increíble. Pero la comida es tan buena que no ves que también las tortillas son especial. Pues realmente eso fue el clave para nosotros. Como, mejor abrimos un molino en Nueva York. Importamos el maíz o ya usamos 2 empresas que importan el maíz. Y de ese momento empecé a hacer nixtamal en la casa. Todos los días aprendiendo. Creo que tengo un poco de autismo también. Porque ya hasta al 10º gramo, como 0.01 gramo de cal, yo estaba modificando diariamente. No diría autismo, diría que eres muy clavado, diría que es obsesivo en el mejor sentido. Ahora que lo mencionas, lo veo un poquito más claro. O sea, de la manera cuando las personas están plantando las uvas y tienen estas uvas por generaciones y también creo que va cambiando y va evolucionando y podría ver cómo haces una conexión también un poco con el maíz. Y por la cantidad de tipos de vino que puedes hacer, es igual como la cantidad de
de especie de maíz que existe. Sí, de por sí, pues la comida mexicana sigue estando bastante mal entendida. Que tú como concepto llegues y digas, voy a poner un molino. ¿Sabes? Ni siquiera es un restaurante, voy a poner un molino. Sí. Y sí es un restaurante, obviamente vendes comida y todo, pero que pues la base sea como... Eso fue una sorpresa hasta para mí. O sea, yo hice la primera carta lo hice nada más para mostrar lo que puedes hacer con la masa que estamos haciendo. Pues si lo lees, no ha cambiado tanto. No hay tacos. Cuando llegan los clientes que tienen que leer toda la carta y empezar a pensar qué es esa carta, ¿no? Y si hay tacos, yo creo que van a relacionarlo contra los tacos y pensar, es comida mexicana, solo eso. Solo eso. Pero como estamos jugando con todas las formas de masa, tetelas con como masa doblada, memelas, más gruesa, gorditas como relleno y también como hechas como una grasa en la masa, como quesadillas, todas esas otras formas, hasta tlayuditas, ya empieza como a hacer esta conversación de, oye, ¿qué es masa? Te hace pensar más allá del famoso taco. Amo los tacos. Sí, sí, claro. A todo el mundo le gustan los tacos. Ese no es el problema. El maíz te puede dar tantos sabores, tantas texturas. Sí. Recuerdo que cuando platicábamos de la nixtamalización que me estabas enseñando aquí en la cocina, pues hay veces que cierto maíz no requiere tanta cal. Hay veces que otros, sabes, dependiendo del tipo de maíz que sea. Pues... Sí, la cantidad de starch que tiene. Puedes comprar, por ejemplo, si estamos comprando maíz de alrededor de Oaxaca, normalmente sale de bolita, ¿no? Puedes tener 2 bolsas de bolita del mismo pedido, pero como esos son maíces orgánicos, capaz uno tiene más sol que otro y como cada día tienes que realmente poner atención, no es... A las personas se les olvidan que los productos naturales, aunque vengan del mismo maestro mezcalero, ¿no? Del mismo agricultor, como dices, hay cambios naturales, ¿no? Sí, o sea, yo puedo relacionarlo otra vez con el vino, ¿no? Si el enólogo va a hacer vino, él sabe exactamente de dónde viene la uva para hacer sus cálculos, ¿no? Y la cosa con el maíz, como no sabemos nada, solamente que viene de Oaxaca o una Puebla, y ni siquiera es como solo trabajar con Oaxaca o en Burgundy. Ya estamos en todo México, o sea, muchos maíces, los cónicos de alrededor de la Ciudad de México, o más al sur, como hasta de Yucatán. Hemos comprado maíz. De todo. Sí. Hay como un maíz que te encante ahorita y que digas, esta es como la mejor. Es muy niche, pero sí. Sí, claro. De hecho, toxpeño se llama el raíz de maíz. Piensan que el toxpeño es el padre de todo el maíz de los Estados Unidos. Toxpeño amarillo. Okay. Como empezaron con eso y serán sus cambios, lo que sea. Pero cuando trabajas con toxpeño, como entiendas. O sea, si tienes toxpeño amarillo, como tiene un sabor de como popcorn. Yo sé, en cada país dicen otra. ¿Cómo dicen? Nosotros diríamos palomitas. Palomitas, ok. Ajá. Y el toxpeño rojo es como los colores del toxpeño son vibrantes, son muy intensos. Y los sabores también. La romantización de cosas como el mezcal y bueno, y el tequila y otros licores, ¿no? El scotch, el bourbon y todo eso. Curioso pensar que no se le ha aplicado esa romantización al maíz, pero el maíz puede llegar a ser llega. Entrándole más a la biología, o sea, puedes hablar de las monoculturas, ¿no? Donde también el hecho de que dejes que un maíz evolucione naturalmente, que es un problema que, por ejemplo, tiene el tequila con el Blue Weber, ¿no? Que ya, como nomás han hecho el clon del clon del clon del clon, ya es cualquier... Peligrosísimo eso. Claro, ya cualquier bicho llega y se lo come y te destruye toda la cosecha. Apenas pasó eso en Puglia. Casi se perdieron todos los árboles de olivas. Por lo mismo, era también una monocultura. Era una monocultura y el problema es que algunos de esos tienen como 600 años o algo así. Sí, esos árboles como duran mucho. Y es algo que creo que también biológicamente se ha estado descubriendo un poco más reciente. A lo mejor las personas no sabían que estar haciendo el clon del clon del clon del clon iba... Una mala idea. Era una mala idea, claro. Que la naturaleza haga lo suyo y se desarrolle. Sí. Con los vinos biodinámicas a veces como plantan otras cosas entre las uvas. Y aprovechando que le sabes tanto y mucho al vino. Hace poco hablaba con Oscar y él es de odio los vinos naturales. Me saben a kombucha y me saben a... En los restaurantes de Nueva York ya muchos, por lo menos los que son como más jóvenes y más trendy, siempre vas a ver una selección, ¿sabes? Y creo que lo que pasó es que mucha gente, o sea, vino natural es vino, realmente. Es vino. De los mejores vinos en el mundo son hechos naturalmente. Lo que pasó es que muchos vinos industrializados, fueran como lo que compraron todo el mundo, son como Coca-Cola. Como sí empiezan con la uva,
pero después meten azúcar, meten todas esas cosas y ya no sabe. No digo que no sabe mal, pero es otro producto, ¿no? Entre vino natural, sí hay buenos y malos. Eso es vino. Volvemos a este punto, ¿no? Las cosas realmente como naturales nunca te van a saber igual. Y eso es... Sí, exacto. Cuando empezamos a hablar como honestamente sobre eso, podemos decir a unos productores o los distribuidores que, no me gusta este vino. Sí. Y no lo compras. Pero así como vienen más vinos que si te gusta, como mejor calidad. Hay algo muy bonito, creo que de también tener esta inconsistencia dentro de los productos naturales, porque son al final cosas limitadas, ¿no? Si alguien hace un batch, sabes, de un mezcal que está muy bueno, pero pues el siguiente batch no va a ser igual porque cambió el clima, porque llovió demasiado, sí. porque, ¿sabes? En este caso sí, creo que si ya conoces el productor, buena calidad y tiene unas cosechas que son mejores que otros, yo sí compraría todos los años porque yo sé que pasó algo. Yo solo digo, como no compras y sabes que a alguien no le importa nada. Sí, que no le importa, y nada más claro. quiere meter este punto que es natural sin hacer el trabajo para que hacer el vino bueno. Yo diría que lo bonito es precisamente eso. O sea, lo bonito que te toque un lote buenísimo de un vino y que el mismo productor te diga, qué bueno que te encantó aprovechalo. Si quieres, compra todo lo que puedas de este vino, porque quién sabe cómo vaya a saber el siguiente lote. Va a ser muy, sabes, puede que el año siguiente haya mucha lluvia o no haya suficiente lluvia o la uva esté muy ácida o lo que sea. Y ya aquí nos estamos yendo un poco del tema, pero aprovechando que es algo interesante. El problema que creo que tiene un poco el vino y más para la gente joven, o sea, y sobre todo en lugares como Nueva York. Si tú vas a un wine bar que se va a especializar en muy buen vino y todo esto, pues yo creo que la copa más barata va a empezar en $18 y de ahí viene en adelante. Para una persona joven que luego ve y dice, puedo pagar eso, me puedo comprar un IPA que me va a empedar y que va a tener un 13% de alcohol, ¿sabes? Y me cuesta $6, pues se me hace como comprar una copa de vino en Europa, en España. Se supone generalmente sí, es mucho más barato. Eran 4 euros, ¿sabes? 3 euros y era un buen vino de calidad. Sí, todavía lo encuentras. Pero Europa pues tenía, por un lado, obviamente tienen la cultura, llevan cientos de años haciendo vinos y son ellos se pueden dar el lujo de vender el vino más barato y vino de calidad, o sea, un vino bueno de la casa que precisamente pues veía todos estos artículos que decían de no, es que el consumo del vino en Estados Unidos está bajando muchísimo por X o Y razón, porque no sé, a lo mejor si tú... ¿Quién sabe? Yo pienso que es más, todo cuesta mucho más, hasta como ingredientes para cocinar. Creo que el vino está incluido en eso, pues salir a tomar cualquier cosa puede ser caro, ¿no? Como en algunos restaurantes o bares, como una chela y un cóctel son $40, o sea. No somos un bar de vinos, pero los pocos vinos que vendemos son todos de Nueva York. Y yo, para poder ofrecer una copa más accesible, nos cambiamos a los vinos de kegs, ¿no? Esos son increíbles. Son increíbles. Por ejemplo, tenemos un par de, no nos pagan nada, pero Wofford Estate, que está por acá en Long Island, ¿sabes? Y te venden un keg muy accesible donde te venden 20 litros. A mí lo que me gusta de eso es que te permite creo que vender una calidad decente a un precio accesible y no se te echa a perder porque se mantiene en el draft, ¿no? En la línea del draft ya no lo desperdicias. No, eso es increíble y creo que debemos tomar más vino de keg. Sí, o sea, tenemos un Prosecco natural que compramos en keg y como eso sí lo vendemos a $12. Es increíble este vino. Voy a un restaurante y veo que hay 40 botellas destapadas y digo, eso nunca se va a mover. Y cuando se lo sirvas a alguien ya va a estar rancio y no... Sí. Intentemos meter vino en For All Things Good, vino mexicano. Como vendes una copa, ni siquiera una copa, alguien quiere probar el vino y no quiere el vino y nadie lo pide. Y se desperdicia, claro. Sí, la mejor manera que nosotros encontramos precisamente era eso, tenerlo en un keg. Obviamente el enemigo número uno del vino es el medio ambiente, es el oxígeno, se oxida y se hace feo, ¿no? Con los kegs nunca hace contacto, nunca se queda perfectamente fresco y de lo que he leído, yo sé que el costo para muchos viñedos y empresas, el costo más grande es precisamente la botella y el peso de tener que enviar una caja. De los secretos que yo he aprendido, la cantidad de marcas que mandan su vino en una bolsa enorme. Claro, sí, sí, en una bolsa y lo hacen en la botella de aquí.
Claro, eso es de lo más interesante, porque si tú vas con muchos de estos lugares y les dices, oye, ¿me lo podrías poner en un keg? Para ellos es así como les estás haciendo un favorzazo, Sí, porque algo también que te quería preguntar, últimamente han habido muchos artículos de cómo el happy hour ya estaba disminuyendo, que los happy hours ya no son lo que solían ser hace años. Y hay un concepto también de lo que se llama el tercer espacio, ¿no? El third space, total, sí, que sí. este sociólogo, antropólogo, Ray Oldenburg, publicó un estudio a finales de los 80s, principios de los 90s, que ahora se ha puesto muy de moda hacer una referencia a este estudio por lo que se refiere como el tercer espacio. Se supone que nuestro primer espacio es nuestra casa, nuestro hogar, nuestro segundo espacio es el trabajo y el tercer espacio puede ser muchas cosas. Un café puede ser tu gimnasio, pero principalmente para muchas personas pues era una barra o un Sí. un ¿Dónde lugar. vas cuando no quieres estar en casa o en el Claro, trabajo? muchos de los happy hours han disminuido porque las personas ahora trabajan desde la casa o muchas personas ya trabajan desde la casa. Aquí te voy a decir donde yo creo que puedes notar un poco la diferencia también entre negocio. Tú estás en un barrio muy familiar, principalmente, Sí, sí, sí. claro. Ah, ok. Tú estás en Bed-Stuy y Bed-Stuy es un barrio donde, Ahora entiendo. Güey, tienes toda razón. Entonces, si la gente no viene a trabajar, no van a venir a la ciudad. O claro, no van a salir de su barrio. no van a salir de su barrio. Eso sí o sí. Nosotros tenemos un poco todo lo contrario. Sí, sí hay vecinos por aquí alrededor y las personas, por supuesto, que viven en Chinatown, pero gran parte de nuestro negocio es con todas los juzgados, Ujú. las cortes, con todas estas personas que tienen que venir a trabajar a este espacio. A lo mejor a ustedes hasta les incrementó un poco más el hecho de que sus vecinos no tienen que Sí, salir. durante el COVID sí o sí. Pero yo creo que si tú tienes un negocio que depende mucho de las oficinas, de que la gente, sabes, venga a convivir y ya no tienen que hacerlo, ya simplemente se quedan en su casa. Difícil, sí. Parte de lo que argumenta Ray Oldenburg, como se cree ahora, ya hay muchas personas que están muy solas, ¿no? O que están, antiguamente te hubieras despertado, te vas a trabajar, convives con tus colegas antes de irte a tu casa, eso, pasas al happy hour. Si te gusta alguien de tu oficina y te dicen que va a ir al happy hour Ya. después, pues sabes, ahí es donde medio podrías como intentar ligarte Sí, total. a quien sea que te guste, pero esas cosas pues ya no están sucediendo. Nunca he pensado eso porque ya creo que por toda mi vida he trabajado en restaurantes. Nunca pienso en el lado de gente que trabaja en oficina, pero es cierto. Ahorita mencionaste COVID y yo sé que vas mucho a París. El argumento que hace Rey dice, a lo largo de los tiempos modernos ha prevalecido el deseo de conservar la vida en la calle. Incluso en París, donde hay coches por todas partes, la vida de la calle y del bistro persisten uno junto a la otra. Totalmente. O sea, creo que tienen 4 espacios ellos, porque sí he visto que ellos salen por happy hour, pero también siempre están afuera en su propio barrio. Por No ahí. hay tantos cafés como el café que tenemos aquí en Brooklyn o Nueva York. Ujú. Es algo nuevo en París. Antes te ibas al bistro también, y es la misma bistro que vas para cenar o después de happy hour, pero está en tu barrio. Es interesante, es cierto. La primera vez que fui a Madrid hace 2 décadas, llegué muy a la gringa donde yo quería seguir caminando y me acuerdo que entré a un café. Les digo, ¿me das un café para llevar? El No, señor, güey, claro, el señor que estaba atendiendo se me quedó viendo así como, ¿qué? ¿para llevar? ¿Quieres Como, el vaso? güey? Como- claro, se confundió. Porque obviamente ni siquiera tenían los No, vasos de no papel tienen. para llevar. Y No, él no así lo de que, tienen. como claro, ¿me vas a robar la taza o qué vas a...? Y yo así de, no, es que quiero seguir explorando. Y él así de, no, o sea, como que no se ofendió y fue así, Sí, claro. sí. Cuando pasó COVID acá, ¿qué es lo que pasa? No te dejaban estar adentro de los restaurantes, pero podías estar afuera, ¿no? Y todo el mundo empezó a poner sus chocitas, sus casitas, donde pues, ya todo el mundo se sentaba afuera y de repente creo que en Nueva York tuvo este como despertar semi-europeo, donde todo el mundo dijo, ¿sabes qué? En vez de estar prestando las calles solamente para que las personas se estacionen, o sea, para que los carros Sí, se total. estacionen, ¿por qué no lo aprovechamos para sentarnos afuera como lo hacen en Europa, donde la gente Lo se amo, sienta afuera, lo amo, claro, sí, a sí. convivir y todo? Ya ves que intentaron formalizar el programa y se pusieron súper pesados con lo mismo, de que tienes que contratar un arquitecto, tienes que mandar los planos, tienes que pagar un seguro extra, entonces como que para muchos restaurantes ya fue así de... Eso es otro tópico totalmente. O sea, empecé a hacer los trámites de nuevo Ujú, y la cantidad de preguntas que existen en esos papeles son sí,
100% para que no terminas tus papeles. Sí, para que no lo hagas. Pero volviendo a lo interesante, es que creo que nos abrió los ojos a una cultura donde ya pues, la gente se quedó con esas ganas de, es que sí es cierto, es más agradable aprovechar el espacio. Francamente, es extraño de cómo durante COVID, cuando se supone que íbamos a estar más secluidos, de repente... Tenía otra vibra la ciudad, como se sentía todos afuera, como cruzas con tus amigos todo el tiempo, porque en esta época parecía que todos estaban afuera en la calle. Nos aproximamos ahora sí que al europeo, donde estábamos en la calle, donde estábamos conviviendo. Pues volviendo aquí al Don, él hace esa referencia, ¿no? Donde hasta en París, a pesar de que pues hay mucho tráfico y lo que sea, todavía sigue la cultura del café, de sentarte afuera, de relajarte, de no llevarte el café para llevar. No, pero ya sí puede, ya se puede, ¿verdad? Estaba leyendo también unas cifras donde decían que cuando cuantificabas todos los números, se supone que después de Estados Unidos, Francia es el siguiente país que consume más comida rápida, como McDonald's y todo esto. Ah, wow. Ahora, que por un lado te dice, te habla medio mal de su comida, ¿no? Porque eso es lo que ellos como presumen tanto, ¿no? Que tienen pero que supuestamente, o sea, obviamente ajustando los números, porque Francia es mucho más pequeño que Estados Unidos, pero que ahorita están completamente enamorados de la comida rápida. Y a lo mejor nosotros nos hicimos más europeos, ahora que ya queremos tener Al final este podcast, o sea, lo monté porque también es parte como de quererle ayudar o impulsar a las personas en querer poner un negocio, pero con todos mis amigos que platico que tienen negocios me dicen lo mismo. Es medio una mala etapa para poner este negocio. O tú puedes ver... Yo siempre digo que siempre es una mala idea abrir un restaurante, pero cuando estás listo a abrir un restaurante, como no te importa. Ninguna persona, cuando yo pregunté, ¿debo hacer esto? Creo que todos mis amigos que tenían restaurantes o todos los demás, todos dijeron no. Nunca vas a escuchar, sí, es una buena idea, es un buen plan. Nunca es un buen plan. Nadie dice sí. Es como tener un hijo, ¿no? Sí, ahora, exactamente. Nunca pero es... como todos te van a decir no igual, pero es el momento de hacerlo. Es el momento de hacer algo. Se te ocurre un negocio dentro de la comida, los tragos o lo que sea. Si llega un inversionista y te va a dar $5 millones y lo robaría y correr. Claro, corres, sí, te desapareces. Si la condición fuera que tú tienes que hacer algo que te guste, pero algo que también vaya a generar dinero, ¿cuál sería tu idea ahorita mismo? Un dive bar, 100%. ¿Un dive bar? Un dive bar, sí. Me gustaría hacer un dive bar, pero con el lado boricua. Mira. Con mucho ron y como mezclando esa alma de mis experiencias en Puerto Rico con la alma de Nueva York. Y también me fascina como... A veces pienso como qué tan random es que esa isla, más que 1000 millas de aquí, están conectados a esta ciudad. O sea, me fascina eso, pues. Y para quienes no sepan y no hayan estado acá en Nueva York, que pues obviamente la cultura boricua aquí se estableció, sabes, desde hace mucho tiempo y tienen unas raíces muy, muy profundas. A todo esto, antes de irnos, quiero que también me cuentes, o sea, porque lo prometimos al principio, que quería tocar como Matt, eras un poco la anomalía de una persona que crece acá. Sí. Los dos de mis papás nacieron en Brooklyn. Por mi papá, él se nació en Brooklyn, pero eran como menos que pobre. En esta época estaba viviendo en Ocean Park, que es una ciudad chiquita, sí. Pero tenemos familia como ya más cerca del Yunque, como más en el campo. Hasta mi papá como realmente se creció en Williamsburg en los 50, por ahí. En unos gangs, como tenía su experiencia. Los sures serían, sí, ¿no? Como bueno, decían. Como West Side Story. Sí. Y yo nací en el Lower East Side. Hasta los 17 años yo vivía aquí más cerca, de hecho, en el Lower East Side. Es que yo vivo en el Lower East Side, entonces yo vivo en tu barrio. De ahí me mudé a Williamsburg a los 17 años cuando estaba en high school. Saqué un apartamento con un amigo y me quedé de ahí siempre en Williamsburg, menos el tiempo que pasé en Argentina. Matt, muchas gracias por acompañarme y por prestar tu tiempo. Yo sé que venir acá en tu día libre que puedas tener es pesado y te agradezco mucho. Y obviamente pues no dejen de visitar For All Things Good, Bar Bilbao. Próximamente. Sí, pronto, sí. Pronto por ahí viene, pero bueno, For All Things Good, todo un emblema ahí en Bed-Stuy. Pasen a visitarlos cuando puedan. Gracias. Nos vemos. Chao.